Гәылрыԥшь араион аҿы 10 қыҭак ыҟоуп, иуҳәар алшоит дара ирымоу ауадаҩрақәа еиԥшуп ҳәа. Амҩақәа, афымца-нхамҩа, ауааԥсыра зылара еиқәыршәара уҳәа иӡбатәу рацәоуп. Аиԥылара аартуа Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа иҳәеит иахьа рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара хадақәа ишыруаку араион анхацәа абзазараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам рыла реиқәыршәара. Аиԥылараҿы иҳәан иахьазы Гәылрыԥшь араион аҿы афымца-нхамҩа ақәыӷәӷәара ҳаракы шамоу, амаинингқәа ракәзар 200 инареиҳаны ишаҿыхо, ишыҟоу иԥсахуа афымца шьаҟақәа, аха иԥсахтәу 3000 ишреиҳау. Саид Ҳаразиа дазҵаауан ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара шеиҿкаау. Гәылрыԥшь араион анхара-коммуналтә усбарҭа аиҳабы Рауль Ҳаразиа иҳәеит, афымцамч ахьылаҟәу иахҟьаны аӡхагалагақәа русура аанкылоит, анаҩс урҭ қәнагала русуразы аамҭа аҭаххоит. Убри иахҟьаны ауааԥсыра ишахәҭоу еиԥш ӡыла еиқәыршәам. Араион ахада дазҵаауан аҭагылазаашьа аԥсахразы иҟаҵатәу. Уи аҭакс иҳәан, афымца еихшага аԥсахра шаҭаху. Абыржәы аҭагылазаашьа изыхҟьо, нас, афымца иахәҭоу анапряжение хамам азыҳәаноуп, убри азын иахәҭоу анапряжение аур, анасосқәагьы аус руот. Аха уажәтәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала иауам. Абри атрансформатор, абри Черноморэнерго ишраҳҳәаз еиԥш, атрансформаторла иҳацхраар, убри акралҵуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аиԥылараҿы иқәгылоз ақыҭақәа рхадацәа ирҳәон русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа ртәы. Аиҳаракгьы ааԥын ашьхарахь асыԥса аӡҭра ианалаго аӡиасқәа шышьҭыҵуа, уи ауааԥсыра аԥырхага шырнаҭо. Араион ахада Саид Ҳаразиа иҳәеит иҟоу ауадаҩрақәа ртәы атәыла анапхгара ишырдыруа. Ҳара иаҳуалуп аӡхыҵрақәа ирылагаанӡа уи ҟамларц азы аусурақәа рымҩаԥгара. Ауааԥсырагьы уи агәаҽанызаара рызцәырнагоит, иҳәеит иара. Все документы были собраны, была создана нами комиссия. Мы документы, то, что собрали, и обращения граждан передали в кабинет министров непосредственно премьер-министру. Сегодня на собрании нашем присутствует депутат Народного собрания парламента Республики Абхазия, вице-спикер Ашот Ваграмович. Он непосредственно эти документы отправил в кабинет министров, встретился с премьер-министром, и настолько актуальна эта проблема, он озвучил все риски и все угрозы. Маҷара ақыҭа ахада Денис Ҳаџьымба иҳәеит иуадаҩу ҭыԥны ишрымоу Заречни имҩадуи Арра Аҟәатәи амҩадуи еимаздо ацҳа. Араҟа иаарласны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анымҩаԥымгаха, аҭагылазаашьа уадаҩхоит, иҳәеит иара. Шықәсқәак раԥхьа иҟаҵан убри ацҳа, аха апроблема ду амоуп иахьа. Избан акәзар, ашкол ахь иныҟәо ахәыҷқәа иакәшаны километр рацәала ицароуп. Мамзаргьы иара ацҳа иқәланы ианныҟәогьы ыҟоуп ахәыҷқәа, аха амашәырахь икылнагар ауеит. Азыҳәан ара ҳамч ақәхаӡом, ацхыраара ҳҭахуп, убри проблема ӷәӷәаны иҳадгылоуп. Иаша шыц ҳазҭалаз ахыижьҭеи зҵаарас иқәгылоу усқәоуп. Аӡиас ииасуа Малый Скәырча ахьӡуп, Скәырча. Ииасуеит ауаа ахьынхо рыҩнқәа даараӡа иазааигәаны ииасуеит. Аҵаулара амоуп, ҭыԥла 7 метрак ахьыҟоу ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы 8 метрак иахьеиҳау ыҟоуп. Аҵаулара дууп, иара ауааԥсыра инхо 40 аӡы аԥырхага рынаҭоит. Уажәы аӡхыҵрақәа ҳазыԥшу, аӡхыҵрақәа аныҟала, даараӡа амашәыр ҟанаҵар ауеит. Ауаа нас аҳәара ҟарҵеит, арахь абыржәы аабыкьа арзаҳал рҩит, аҳәара ҟарҵеит, убра ацхыраара мҩаԥыргарц. Уара иара ақьаадқәа зегьы иаҭаху еиқәыршәаны, аҳәынҭқарра ахадарахь ишьҭоуп, ҳақәгәыӷуеит аусурақәа мҩаԥыргап ҳәа, абри ҳазыԥшуп. Аиԥылара иалахәыз ақыҭақәа рхадацәа зегьы ирымоу ауадаҩрақәа ирылацәажәеит, урҭ рахьтә ааԥын иахымгакәа иҟаҵатәу рацәоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.